Dongkamukam rongsopi along kedo Ram Rongpi LP School along chiklo jon throk apharman Karbi Language Study Center kangpupo. Dongkamukam rongsopi along kedamtang Paipai niphai 17 arni bangso Karbi Language Study Center kangpupon amei along Center for Study in Karbi Language and Culture a Coordinator Longsing Teron methang pen kacharaipon amei along man kedo DMB Chairman Telisram Ronghang, Ward Commissioner Jitu Terang pen danglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi methang alam aki koson pensi kepangchopon thumuchotji ma pu aputhak tame bangso amei along pen chethan chimum pedoponlo. To Karbi Language Board a Chairman asahai Singh lapen Chairman Karbi Language Board lapen Chief Editor alangli nangpinthat ateng pen pi alam ili chinghon nang mate non abangke ilitum ke nahok tovar damphli damphro punon, bojar along punon, nangli neli sitame chetong pen chingki pusitame bang akhei alam ta lutpon chet kita. Athema menmen lahai a-class kave ajoklo, menmen ining arlo kedo-etpo ta thak vangvedet lo. Lasi anke non la ove nelitum ke non la ilitum Karbi language mate isi alam non pen ilitum chinghon pameme pulote ke non kethurmi ove atum ke ha keching pen. Jasemet non labangso Karbi Language Study Center ladak Dongkamukam rongsopi along nangkepado ke mepik anlo. Lasi kecharlidunji ning kehang atum an sitame charlidunlote chiklo jon throk kecharli apharman certificate sitame longponji pusi DMB a Chairman Telisram Ronghang pen pherangke aphan nangpachinidun. Tangte non labangso Karbi Language Study Center along pen ilitum charlidunlote kopipi kosonsi kecharlidun longji ma lapen charli tangdet pen aphi kopipi asonsi ilitum aphan ale kedoji ma bangso aputhak ilitum puthot arjupon thusinang. Lake actually lake Karbi language isi degree kipi lake university pen, Dibru University pen. Kachedak nelitum isi center ason, a branch ason nangpulo. Athe kadokave dak Diphu alonglo pute dak West Karbi Anglong angkangpi pen ke hadak ke nangdun-et avarsai avedetji. Lasi dak kadokave West Karbi Anglong pen ke dak Dongkamukam alongsi ingvailo. Dak kadokave ahin pen dak center lo, lasi ladak kadokave ta avarsai athe non ilitum Karbi alam kapachanei, kapachingthurnei, kabirtinei lahai along ilitum lapen academic ahin la-an sose kangthur keponji aphansi pini laso aphan dak kebilo, lasi isi a-center lo. Chiklo jon ko-an apharman si nang? Non ako chiklo jon throk lang, lapen non batpo. Lasi PU pen dambompo non chiklo jon throk, certificate, diploma, degree, mo ha kejut ke master degree anta dopo. Lasi non kecheng lang. Lasi PU pen dampo. Laso aphan. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki, KTV News.